Siyaphuhlisa siphethe nguqu siyalima sigweba indlala. Botani mawethu namkelekile kwindaba zika Dr Dar. Urhulumente wephondo lase Eastern Cape uthabatha amanyathelo ukuxuma imveliso yezolimo. uDr Dar ubhengeze isicwangciso esimbaxa sokuhlaziya elicandelo ngoqeqesho kwezolimo, uphuhliso lwezakhono, utyalo-mali kwiziseko zophuhliso namaziko okusetyenziswa koomatshini nezinye izixhobo zale mihla. Injongo phambili kukuseka isicwangciso esiluqilima sokulolela ulutsha kwizikhundla ezingundoqo kwezolimo. In the 24-25 financial year, the department aims to finish about 123 agricultural infrastructure projects benefiting 1,975 smallholder farmers, creating 553 job opportunities. Endo ndiyithandile but because ndibawela nam to give back to the community, unikeza abantu ukwazi into yobana create more job opportunities for abantu, as we know that unemployment rate yase South Africa iphezulu kakhulu. So abantu bakuthi ezilalini, some of them akhange babe nayo inyaba yobana bakwazi ukuya esikolweni. So by this you are trying by all means into yobana ubeke isonke etafileni nakumakhaya angakwaziyo okanye amakhaya angathathi intweni. Ikhwelo lityala mawethu, masibhinqele phezulu sihambe siyokulima. Ndinithanda nonke emakhaya.